Malawi Today. Bwana Mutharika. Aimanso Peter Mutharika. Amalawi tazisowa izi. Kuyankhula maufumu, Amalawi takusowa. Timuveke ufumu fumu. Mfumu wa Mutharika. Timuveke ufumu fumu. Mfumu wa Mutharika basi. Mbiri yochitira chitukuko chifukwa choti Profesa Arthur Peter Mutharika ndi DPP ayenera kupeza mavoti anu. Anzanga, Amalawi anzanga, moni nonse. Lero ndayima pano ndi uthenga wosavuta komanso wamphamvu, uthenga woti chitukuko chimatanthauza zinthu zambiri kuposa mapangano okha. Tikakhala tikuyankhula za utsogoleri wokonzeka mtima, tikutanthauza utsogoleri womwe umasiya chizindikiro pa dziko ndi kwa anthu ake, utsogoleri womwe umasintha moyo wa anthu, utsogoleri womwe umakhazikitsa m'madera, utsogoleri womwe umalimbikitsa mibado yotsatira, utsogoleri wa Profesa Arthur Peter Mutharika ndi wa Democratic Progressive Party, DPP, ndi chitsanzo cha izi. Pansi pa utsogoleri wa Profesa Mutharika, boma la DPP linayamba ntchito yatsopano yochitira chitukuko dera la kumpoto. Ntchitoyi sinachitike mwangozi kapena mwachisawawa. Inali ntchito yolingaliridwa bwino, yolimbikitsa, kuwalimbikitsa ndi kulumikiza anthu onse kuchokera ku dera limodzi. Tiyeni tikumbukire zomwe utsogoleri uwu wapanga kumpoto. Choyamba, DPP inayang'ana kwambiri vuto la madzi aukhondo ndi otetezeka. Ntchito ngati Chitipa Water Project, Karonga Water Project, Songwe Water Project, Rumphi Luviri Water Project, Nkhata Bay Water Project ndi Mzimba Water Project zinayambitsidwa kuti madzi apite ku nyumba zathu ndi m'madera athu. Izi zinathandiza kwambiri kuonetsetsa umoyo wabwino m'mabanja ambiri. Kenako boma linayang'ana misewu, yomwe ndi maziko a chitukuko cha chuma. Pansi pa utsogoleri wa Profesa Arthur Peter Mutharika, njira zazikulu zambiri zinamangidwa kapena kukonzanso kumpoto. Misewu ngati Karonga Songwe Road, Mzuzu Nkhata Bay Road, Luwinga Road, Mzuzu Target Road, Mzuzu Area 4 Road, Mzuzu SOS Road, Mzuzu Botanic Technical Road, Dunduzu Mchengautuwa Road, Raiply Mzimba Bypass Road, Jenda Edingeni Road ndi Rumphi Bolero Road zinakonzedwa. Misewu iyi si yokha ya zomangamanga, komanso ndi njira zofikira m'misika, kusukulu, mabungwe a zaumoyo ndi m'mabizinesi. Chitukuko sichimangokhudza misewu ndi madzi okha basi, ayi, chimaphatikizapo maphunziro ndi mwayi wa anthu. DPP inaphunzitsa kwambiri maphunziro apamwamba kumpoto. Tinamangitsa Mzuzu University Open and Distance Learning Campus, Mzuzu New Tourism Campus ndi Karonga Satellite ODL Campus. Zimenezi zinabweretsa maphunziro pafupi ndi achinyamata ndi kuwapatsa mwayi wophunzira ndi kulimbikitsa luso ndi ukadaulo. Pomaliza, tinamangitsa makolo ndi masukulu aluso. ndi ntchito za mtawuni monga Ngara Community Technical College, Kasama Technical College, Nkhata Bay Technical College ndi Rumphi Teachers Training College. Zinthu izi zikuthandiza kwambiri achinyamata kukhala ndi luso lomwe angagwiritse ntchito kufuna ntchito. Tinapatsanso chidwi masewera ndi zosangalatsa mwakumanga zokonda moyo monga Karonga Stadium, Rumphi Stadium, Chitipa Stadium ndi Mzimba Stadium. Pa nkhani ya chilungamo, tinamangitsa makhoti atsopano a magistrate ku Chitipa ndi Karonga kuti chilungamo chifike kwa anthu pafupi. Tinathandizanso boma la m'madera mwakumanga ofesi zatsopano za Mberwa District Council. Abale, abale anga ndi alongo, palibe president aliyense ku Malawi kuno amene wapanga chitukuko chachikulu chimenechi kumpoto monga Profesa Arthur Peter Mutharika. Iye wapereka chitsanzo chokhuzana ndi mtima wochitira ntchito popereka chitukuko kwa aliyense. Tikuyembekezera chisankho cha Septemba 2025. Ndikukupemphani kuti mukumbukire zonse izi. Mukumbukire amene anamangitsa misewu yomwe mumayendamo. Mukumbukire amene wapatsa madzi omwe mumamwa. Mukumbukire amene wapanga malo ophunzira ana anu. Mukumbukire amene wapatsa mwayi achinyamata athu. DPP sikubwera ndi mapangano okha, ikubwera kudzamaliza ntchito zomwe idayamba. Ikubwera kuwalimbikitsa anthu amalawi. Ndikukupemphani kuti muvote chitukuko. Voterani utsogoleri womwe wapanga ntchito zenizeni. Voterani Profesa Arthur Peter Mutharika ndi Democratic Progressive Party. Tikhoza kumanga Malawi watsopano amene tonse tikuyembekezera, Malawi wokhala ndi mwayi, ulemu ndi chitukuko kwa aliyense. Zikomo kwambiri, ndipo Mulungu adalitse Malawi. Bwana Mutharika.